Къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Ибн Мэсӏуд, радиаллаху анху. Хадэ зезыхьэ, жыг хэзысэ е гъавэ зезыхьэ. Ауэдэхэр ди щӏэс. А? Пэрыхьэтщ. Нтӏэми фыкъэдаӏуэ мыдэ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏащ, хадэ зехьэныр, жыг зехьэныр, гъавэ тесэныр, мис абыхэм ар къэвгъанэ, жери. Дунеягъэм фыдригъэхьэхынущ абы, жери. Дунеягъэм фыдихьэхынущ абыкӏэ, жери. Мис ар къеӏуэтэж Ибн Мэсӏуд. Ара къыщӏыхэкӏар урысей. Мис мыр иджы тэмэму къыдгурыӏуэн хуейхэм ящыщщ. Къыдгурымыӏуэу щыщтмэ, дызэзэужыну. А хадэм итхэмрэ дэ лэжьэну хуэмейхэмрэ. Мыбы плъагъуэ зэрызыпищӏар бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам занщӏэу. Абы фыхэтурэ фытетурэ дунейм зыдевмыгъэшэх жиӏэурэ. Абы фытетурэ фыхэтурэ фи щхьэр хэтӏауэрэ зыщывмыгъэгъупщэ жиӏэурэ ахърэтыр. Ара къикӏыр. Зэуэдэу къипхын хуей мыр, ауэ щыщтмэ псори зэхебгъэкъутэжыну мы хьэдисым. Псори зытеухуар зыдевмыгъэхьэх, зыдевмыгъэшэх. Нэхъапэр зыщывмыгъэгъупщэ, абыкӏэ, а фызыхэтымкӏэ Алыхьыр, Алыхьым и арэзыныгъэр къэвлэжьыну фыхэт, жиӏэу, мис апхуэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр. Мис аятым къызэрыкӏуауэ, Риджалун ла тулхихим тиджара ула бейун ан зикриллах. Сатуми, щэн-щэхуэнми, Ахэм дихьэхкъым, абы щхьэкӏэ я дин зехьэныр къанэкъым. Мис ауэдэ цӏыхухъухэр жерикӏи къыхегъэщ я цӏэхэр зы гупым. Мис ара мыбдежым дей зи гугъу ищӏыр. Езыр а хадэ жыгым жыгыу щрырет, нэгъуэщӏ гъавэ гуэру щрырет, абы дэ сыт щыгъуи цӏыхум и щхьэр хэтӏауэ щытын хуей. Жэщи махуи упэрытын хуей. Аращ. Щӏэныгъэлӏхэм къыхагъэщ ар. Жэщи махуи епхауэ щытын хуей зыгуэр хъун щхьэкӏэ. Зыгуэр хъун щхьэкӏэ. Зыгуэрым жи хадэ фӏыщӏэ зы щӏы ӏыхьэкӏэ хуэупсат. И ныбжьэгъуми щӏэупщӏащ. Дауэ щыт а щӏы ӏыхьэр? Дауэрэ зепхьэрэ, жери. Уей, куэд щӏауэ симыхьа, жиӏащ. Арати, сэ жиӏа, а хьэдис щыӏэр щымыӏатэмэ, жиӏа. Мис а зыгуэрым ухуэупсэрэ узэрыхуэупсар къеӏыпхыжын жыхуиӏэ хьэдисым къыщыкӏуар мыхъуатэмэ, къыптесхыжынут, жиӏа а щӏы ӏыхьэр. Щӏыр апхуэдэу зэрахьэ, щӏым ухуэмысакъымэ, кӏуэдыну. Хьэрыпыбзэкӏэ дэйгьэ жаӏэ, ауэдэ щӏым щхьа, зыгуэр зытрасэм щхьа. Дэйгьэм и мыхьэнэхэм щыщ мэкӏуэд, укӏэлъымыплъу щытмэ, ухэмыту щыту щытмэ. Ауэдэ къэпсэу зэрыжытӏауэ, жэщи махуи упэрытын хуей. Аль-Гъэзали абы топсэлъыхь, цӏыхум и гу псори еубыд жи абы а хадэ жыгхэм хэт. Япэрауэ, абы щылажьэ цӏыхухэм я Я хьэлыр пшэчын хуейщ. Абы зыгуэрхэр щыбогъэлажьэ-тӏэ. Ар къепхуэкӏын хуей, къепхуэкӏыхукӏэ уэр икӏи бзаджэ уохъу-тӏэ. Мыдкӏэ зыгуэр уи гъусэу щытмэ, ӏыхьэгъу уи гъусэу щытмэ, абыи сыт щыгъуи икӏи узэгурыӏуэн хуей, зэщэрэ, дэнэ нэса, дауэдэу хъуа, дапщэ къикӏа, дауэдиз къикӏа жыпӏэу. Абы икӏи цӏыхур егъэхьэулей. Адэкӏэ модрей жыгыр, гъавэр, сыт щыгъуи хъумэн хуей. Сыт щыгъуи ущхьэщытын хуей зыгуэр хъун папщӏэ. Къэкӏа, а къэкӏар пщэжын хуей, зэщэрэ, ибгъэкӏын хуей. А ибгъэкӏар аргуэру зэщэрэ, абы сэджыт хэбгъэкӏынуми, сэдэкъэ хэбгъэкӏынуми, ахэри зэбгъэзэхуэн хуей. Сытми, жэщи махуи узыгъэгупсысэн ӏуэхущ. Мис ара къыщӏэкӏынущ ауэдэу къыщӏыхэщыр. Ауэ абы къикӏым, дауикӏи, абы фыхэмыт жиӏэу. Атӏэ ухэту щыщытмэ, хуэфэщэжу хэт жиӏэурэ.